Ganito lang. Yan. Tipid kayo ha. Hindi sa black pair ha. Ayan, ayan. Tumlak pa natin ito. 200 lang muna. Cut. Cut, cut. Jack. Kaya. Nilak po lang agad. Lock agad? Hmm. Ano ba? Kasurti nga naman nun. Lock. Kasurti nga naman talaga nun. Naku po. Digma. Kung tayo. Straight biak. Oh. Puso yan. Pusoy. Tayo dyan. Pusoy ka sa lahat. Naku po. Pusoy ako nito. Kala ko saan, bangkaan pa yun. Black pair. Black pair pa kanya oh. Black pair. Aray ko. Straight para 5. Por 5. Papapro ka. 4 lang ako po. Tapos walang inabot. Bara ko kaya anong gawin? Quadrado. Quadrados. Bayad ka na lang. Ano to? 200. 400. 1, 2, 3, 4. 200. Pusoy din ako no. Tingin ano? 600. Sado nga, sado. Ito. 200. Naging 600. Para mabayaran yun. Yun. 400 to 3, 4. Ayun, sahod.